cellula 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 condanna frase, fras, condanna frase, fras, condanna frase, fras, condanna frase, fras, cartello, placa, cartello, placa, cartello, placa, cartello, placa, pericolo, prigu, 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 pericolo Acuto. Afiado. Acuto. Afiado. Ristorante. Marmellata. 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 Geleia. Abastanza. Bastante. Abbastanza. Abbastanza. Quanto. Luva. Debole. Debole. Cellula. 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 Condanna. Frase. Frase. Condanna. Frase. Frase. Cartello. Placa. Cartello. Placa. Perículo. Perigo. Perículo. Perigo. Acuto. Afiado. Ristorante. Restaurante. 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 Marmellata. Geleia. Marmellata. Geleia. Abastanza. Bastante. Cuanto. Bluva. Neçapa. Quanto. Bluva. Debole. Viperability. Traderает. Prior PDF. Derogga. Desiderio. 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 Desiderio Pipistrello Interruptore Interruptore Intonazione Ermeso Intonazione Ermeso Intonazione Ermeso Intonazione Ermeso Urlo Grito Urlo Grito Urlo Grito Urlo Grito Voi Or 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 favore favore pazzo loco pazzo loco pazzo pazzo loco tavola borda tavola borda tavola borda telecamera camera telecamera camera camera telecamera camera telecamera camera corretta chrisir corretta chrisir corretta Corrigir Corretta Corrigir Desiderio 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 Pipistrello Bastão Pipistrello Bastão Interruptore Interruptor Interruptore Interruptor Intonazione Arremesso Intonazione Arremesso Urlo Grito Urlo Grito Favor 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 Pazzo Loco Pazzo Loco Tavola Borda Tavola Borda Telecamera Telecamera Camera Telecamera Camera Corretta Crisir Corretta Crisir Encontro Partida Encontro Partida Encontro Partida Encontro Partida Resposta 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 VICCIERE ENERGIA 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 divertente engraçavo odore odore completare Completo Completare Completo Completare Completo Accettare Aceitar Accettare Aceitar Accettare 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 Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Encontro Partida Encontro Partida Resposta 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 Atenzione Atenção Atenção Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Energia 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 Divertente Engraçado Divertente Engraçado Engraçado Completo Completo Acetare Acetare Aceitar Acetare Aceitar Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensato Più Più Não Mais Più Não Mais Più Não Não Mais Concentrar-se Concentrar Concentrar-se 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 Grave Serio. Grave. Serio. Grave. Serio. Grave. Serio. Essere d'accordo. Essaita. Essere d'accordo. Essaita. Essere d'accordo. esceita connessione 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 con droga posizione negativo negativo maschera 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 laboratorio oficina laboratorio oficina laboratorio oficina più não mais più non mais concentrarse concentrar concentrarse concentrar grave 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 serio essere d'accordo aceita essere d'accordo aceita connessione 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 droga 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 posizione posição posizione posição negativo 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 maschera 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 laboratorio laboratorio oficina laboratorio oficina compagno persaero compagno persaero compagno persaero compagno persaero nascita nascimento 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 a para a para a para Também. Pure. Também. Pure. Também. Pure. Também. Su. Acima. Su. Acima. Su. Acima. Caldo. Que loroso. Caldo. Que loroso. Que loroso. Caldo. Que loroso. Tu. Você. Tu. Você. Tu. Você. Tu. Você. E. I. E. I. E. I. E. I. Libro. Pivro. Libro. Pivro. Libro. Pivro. Vicino. Perzo. Vicino. Perzo. Vicino. Perzo. Vicino. Perzo. Companho. Parceiro. Companho. Parceiro. Nascita. Nascimento. Nascita. Nascimento. A. Para. Para. Pure. Também. Pure. Também. Su. Acima. Su. Acima. Caldo. Queluroso. Caldo. Queluroso. Tu. Você. Tu. Você. E. I. E. I. Libro. Pivro. Libro. Pivro. Vicino. Perzo. Vicino. Perzo. Comporre. Discar. Comporre. Discar. Comporre. Discar. Comporre. Discar. Disegnare. Disenare. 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 Ascolta. O. Osso, ascolta, osso, ascolta, osso sopra, em, sopra, em, sopra, em, sopra, em, mettere, cuca, Mettere, cuca, metere, cuca, котere, cuca, respondere, responderse, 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 RISPONDIR CANTARE SEDERSI SENTAR SEDERSI Così Assim, così, assim, così, così, assim, stare in piedi, ficar de pé. Stare in piedi, ficar de pé, stare in piedi, ficar de pé. Comporre Discar Comporre Discar Disegnare Zgnar Disegnare Zgnar Ascolta Usso Ascolta Usso Sopra Em Sopra Em Mettere Colocar Mettere Colocar Respondere Respondir Respondir Cantare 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 Ceder-se Sentar Ceder-se Sentar Così Assim Così Assim Stare Stare in piedi Ficar de Stare in piedi Ficar de Il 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 A Il A Il A Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Lavoro Trabalhos Lavoro Trabalhos Lavoro Trabalhos Lavoro Trabalhos Ruolo Função Ruolo Função Ruolo Função Ruolo Função Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Compartilhar Culpa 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 Característica Característica Cabello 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 Capelli Cabello Prova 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 Fabricante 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 Il A Il A Insieme Juntos Insieme Juntos Lavoro Trabalhos Lavoro Trabalhos Ruolo Função Ruolo Função Condividere Compartilhar Condividere Compartilhar Colpa Culpa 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 Característica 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 Capelli Cabello Capelli Cabello Prova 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 Fabricante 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 Nube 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 Spezzatura Lisio Spezzatura Lisio Spezzatura Lisio Spezzatura Lisio guida guia guida guia guida guia guida guia tentativo tentativa tentativo tentativa tentativo tentativa tentativo tentativa medico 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 selvaggio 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 Ingegneria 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 Genetico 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 decisamente decisamente soffio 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 nube nuve nuve spezzatura lixo guida guida guia tentativo tentativa tentativa medico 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 selvaggio selvaggio selvagem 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 ingegneria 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 genetico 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 decisamente definitivamente decisamente definitivamente sopio golpe respirare respirar respirare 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 hanno Hanno Geneticamente Geneticamente Rana Tratto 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 Traço VASO POTS VASO POTS VASO POTS VASO POTS Serratura Trencar Serratura Trencar Serratura Trencar Sangue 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 campione eroi respirare anno geneticamente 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 rana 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 tratto tratto vaso pot serratura trancar sangue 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 campione amostra campione amostra herói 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 hasta cajado hasta cajado passatempo Passatempo Dolore Piede Piede Rotolo Pista Rotolo Pista Rotolo Pista Rotolo Pista Calma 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 Esperança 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 esperanza gara corrida gara corrida gara corrida gara corrida ni nei ni nei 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 enviare postar enviare postar enviare postar enviare postar hasta cajadum hasta cajadum passatempo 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 dolore dor Dolore. Dor. Piede. Pe. Piede. Pe. Rotolo. Pista. Rotolo. Pista. Calma. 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 Speranza. Esperanza. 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 Gara. Corrida. Gara. Corrida. Ne. Nei. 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 Enviare. Pustar. Inviare. Pustar. Metropolitana. Metvo. Metropolitana. Metvo. Metropolitana. Metvo. Metropolitana. Metvo. Progetto. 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 Qualità. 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 Qualità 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 Importa Importam Importa Importam Importa Importam Importam Pasto Refeição Pasto Refeição Pasto Refeição Pasto Refeição Turista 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 PALLONCINO BOLTONCINO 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 STATO STAVO STATO STATO stavo pacco pecoz pacco pecoz pacco pecoz pacco pecoz sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso metropolitana metro metropolitana metro progetto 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 Qualità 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 Importa Importam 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 Pasto Refeição Pasto Refeição Turista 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 Pelloncino Balão Pelloncino Balão Stato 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 Paco. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso. Sorriso, sorridere. Sorriso. Avisare. Advertir. Avisare. Advertir. Avisare. Avisare. Advertir. Campagna. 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 pollo che rimbio francobollo che rimbio francobollo che rimbio francobollo che rimbio piccione POMBU PICCIONE POMBU PICCIONE POMBU PICCIONE POMBU IMPEDIRE EVITA IMPEDIRE EVITA IMPEDIRE EVITA IMPEDIRE Evita. ELEIÇÃO PARLAMENTO ABUSO AVISARE ADVERTIR CAMPAGNA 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 FRANCOBOLLO CHERIMBU FRANCOBOLLO CHERIMBU PICCIONE POMBO PICCIONE POMBO IMPEDIRE EVITA IMPEDIRE EVITA UNIRE UNIR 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 ELEZIONE ELEÇÃO ELEZIONE ELEÇÃO MEMBRO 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 PARLAMENTO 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 Abuso Separazione Representare Representare Nominare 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 Mostro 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 Ruvido Ruz Ruvido Ruz Ruvido Ruz Ruvido Ruz Explosione Linha Scopo Proposito Scopo Proposito Scopo Scopo Experimentare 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 separazione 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 representare representare nominare nomeare mostro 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 ruvido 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 explosione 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 explosão riga linha riga linha scopo propósito scopo propósito incinta grávida incinta grávida experimentare experimentar experimentare experimentar assistenza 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 fallimento falha fallimento falha fallimento falha fallimento falha rioshito ben sustito cutzolo Cucciolo Accanto Olavo Alba Abaiare Latido Abaiare Latido Abaiare Latido Abaiare Latido Grotta Caverna Grotta Caverna Grotta Caverna Grotta Caverna Aumentare Levantar Aumentare Levantar Aumentare Levantar Aumentare Aumentare Levantar Morte Assistenza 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 Fallimento Falha Fallimento Falha Riuscito Bem-sustido Riuscito Bem-sustido Cúcholo Cachorro Cúcholo Cachorro Accanto Ao lado Accanto Ao lado Alba Alvercer Alba Alvercer Abaiare Latido Grotta Caverna Grotta Caverna Aumentare Levantare Aumentare Levantar Morte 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 Dedicare Dedicar Dedicare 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 Cienno Ascen co cabeça Cienno Ascen co cabeça Cienno Ascen co cabeça Cienno Assiene con la cabeça. Sambuco Mais velho Sambuco Mais velho Sambuco Mais velho Sambuco Mais velho Gentile Educavo Gentile Educavo Gentile Educavo Gentile Educavo Arretrato Para trás Arretrato Para trás Arretrato Para trás Arretrato Para trás Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso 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 Confundir Para entendre Interpretar mal Para entendre Interpretar mal Para entendre Interpretar mal Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Cliente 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 Polgar Pollice Polgar Dedicare Divicar Dedicare Divicar Cienno Accene con la cabeza Cienno Accene con la cabeza Sambuco Mais velho Sambuco Mais velho Gentile Educavo Gentile Educavo Arretrato Para atrás Arretrato Para atrás Confuso Confundir Confuso Confundir Fraintendere Interpretar mal Fraintendere Interpretar mal Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Cliente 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 Pollice pulgar pollice pulgar sì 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 fallo falta fallo falta fallo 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 brocca jarro brocca jarro brocca jarro brocca jarro spavento susto spavento susto spavento susto spavento susto inquinamento poluição inquinamento poluição inquinamento poluição inquinamento poluição poluição órgano órgão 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 organo, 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 schermo, tela, schermo, tela, schermo, tela, schermo, tela, dispositivo, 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 ecco, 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 frequenza, frequenzia, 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 frequenzia. Frequenza Se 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 Falto Falta Falto Falta Broca Jarro Broca Jarro Spavento Susto Spavento Susto Inquinamento Poluição Inquinamento Poluição Órgano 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 Schermo Tela Schermo Tela Dispositivo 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 Echo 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 Frequenza Frequencia Frequenza Frequencia Silenzioso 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 MES Indicare indicar salvo che salvo che A non ser chi, salvo che, a non ser chi, salvo che, a non ser chi, avere intenzione, intentar, avere intenzione, intentar. Malattia, tuenza, malattia, tuenza, soffrire, soffra, soffra, soffrire, soffra, soffrire. soffra. Ambiente. Meioambiente. Ambiente. Meioambiente. Ambiente. Meioambiente. Arma. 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 Inquinare. Inquinare Silenzioso Scuotere Mês Scuotere Mês Indicare Indicar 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 Salvo que A não ser que Salvo que A não ser que Aver intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Malattia Tuensa Malattia Tuensa Sofrer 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 Ambiente Meioambiente Ambiente Meioambiente Arma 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 Inquinare Poluir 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 Crescita Crescimento Crescita Crescimento Crescita Crescimento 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 Rápido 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 Pillola Comprimido Pillola Comprimido Marino Merino Marino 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 Prezzo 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 Pilota Piloto Pilota Pilota Piloto Pilota Piloto Bistecca BEEF BISTECCA BEEF Bistecca Bif Bistecca Bif Grattacelo Arranha seu Grattacelo Arranha seu Grattacelo Arranha seu Grattacelo Arranha seu Ingenhare Engenheiro Ingenhare Engenheiro Ingenhare Engenheiro Ingenhare Engenheiro Habilitar Habilidade Habilitar Habilidade Habilitar Habilidade Habilitar Habilidade Crescita crescimento crescita crescimento rápido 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 pillola comprimido pillola comprimido marino marinho marino marinho prezzo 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 pilota piloto pilota piloto bistecca bif bistecca bif grattacelo arranha seu grattacelo arranha seu engenheiro engenheiro ingegnere engenheiro abilità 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 diplomato graduato diplomato graduato diplomato graduato diplomato graduato università facoltà Università Faculata Successo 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 Conquilla Concha Conquilla Concha Conquilla Concha Conquilla Concha Dificulta Dificulada Dificulta Dificulada Dificulta Dificulada Dificultà Trigione Prisão Trigione Prisão Trigione Prisão Trigione Prisão Ferro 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 Arvolgere Imbrudo Arvolgere Imbrudo Arvolgere Imbrudo Arvolgere Imbrudo Joiali Joalheria Joiali Joalheria Joiali Joalheria Joiali Joalheria Attività commerciale Un negocio Attività commerciale Un negocio Diplomato Graduato Diplomato Graduato Università Faculdade Università Faculdade Successo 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 Conquilha Concha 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 Dificultà Dificultá Dificultad Dificultá Dificultad Trigione Trigione Prisão Trigione Prisão Ferro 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 Avolgere Embrulho Avolgere Embrulho Gioiali Gioaglieria Gioiali Gioaglieria Torta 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 Spaventare Embruntar Ambruntar Sele Ambruntar Ambruntar Espaventare Ambruntar Ambruntar Boca Esboço Projeto Boca Esboço Boca Esboço Esbozzo, Progetto Idioma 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 Vigore Forza Vigore Forza Vigore Forza Vigore Forza Toro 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 Opinione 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 Opinione. Opinião. Pécora. Ovalha. Pécora. Ovalha. Pécora. Ovalha. Pécora. Ovalha. ricevuta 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 architetto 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 Arquitetto Arquitetto Torta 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 Spaventare Amgrontar Spaventare Amgrontar Bozza Esbozzo, Projeto Bozza Esbozzo, Projeto Idioma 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 Vigore Forza Vigore Forza Toro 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 Opinione Opinião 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 Pécora Ovelha Pécora Ovelha Ovelha Arquiteto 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 Popolazione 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 Sottomarino sottomarino Submarino Sottomarino Sesso Sex Sesso Sex Sesso Sex Sesso Miserabile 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 In profondità Profundo In profondità Profundo In profondità Profundo In profondità profondo attraente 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 isola ila isola ila isola ila Isola Ilha Sembrare Parece Sembrare Parece Sembrare Sembrare Parece Stretto Justa Stretto Justa Stretto Justa Stretto Justa Metà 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 Popolazione Plusão Popolazione Sottomarino Submarino Sottomarino Submarino Sesso Sesso Sexo Sesso Sexo Miserabile Miserável Miserabile Miserável Miserável Attraente Atraente Atra一點 Isola Isola Sembrare Sembrare Parece Stretto Justa Justa Metà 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 Imaginazione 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 Fino Até Fino Até Fino Até fino circa relativo circa relativo circa relativo circa relativo villaggio aldeia villaggio aldeia villaggio aldeia villaggio aldeia cooperazione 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 agenzia agenzia agencia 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 público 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 hospite Ospideiro Ospide Ospideiro Ospide Ospideiro Ospideiro Orgolho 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 RELAZIONE IMAGINAZIONE IMAGINAÇÃO IMAGINAÇIONE IMAGINAÇÃO IMAGINAÇÃO FINO ATÉ FINO ATÉ CIRCA RELATIVO CIRCA RELATIVO VILLAGIO ALDEIA COOPERAZIONE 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 AGENCIA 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 PÚBLICO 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 Óspite Ospadeiro Óspite Ospadeiro Orgulho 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 Relazione RELAÇÃO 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 PREZIOSO VALIOSO PREZIOSO VALIOSO PREZIOSO VALIOSO PREZIOSO VALIOSO AMICIZIA AMIZADE AMICIZIA AMIZAD AMICIZIA AMIZAD AMICIZIA AMIZAD omestà tradizionale tradizionale argomento tópico argomento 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 principessa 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 princesa sabola favola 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 fata fada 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 racconto conto racconto conto racconto conto conto amicizia amicizia amizad onestà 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 tradizionale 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 Favola Fata Pastore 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 Racconto Conto Lupo Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Basketball Ministros Dice Corte Dice Corte Corte Dice Corte Dice Corte Dice discordare o o o o o o o o o matrimonio casamento matrimonio casamento matrimonio casamento matrimonio casamento nocce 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 parte inferiore inferior parte inferiore inferior parte inferiore Inferior Parte inferiore Inferior Superiore Topo Superiore Topo Superiore Superiore Topo Palazzo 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 Ape Ebalha Ape Ebalha Ape Ebalha Ape Ebalha Lupo Lobo Lupo Lobo Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Disaccordo Discordar Disaccordo Discordar O O O O Matrimonio Casamento Matrimonio Casamento Noce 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 Parte inferiore Inferior Parte inferiore Inferior Superiore Topo Superiore Topo Palazzo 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 Aro. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Prestazione. Zempegno. Prestazione. Zempegno. Prestazione. Zempegno. Fare riferimento. Fare riferimento. Fare riferimento. Fare riferimento. Suporto. Apoio, suporte. Suporto. Apoio, suporte. Suporto. Apoio, suporte. Suporto. Apoio, suporte. Expedizione. Despacho. Despacho. Expedizione. Despacho. Expedizione. Despacho. Proglamente Devidamente Docia Cheveiro Docia Cheveiro Docia Cheveiro Doccia Schwer Nessuna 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 Trimestre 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 Trimestre. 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 Preparativi. Arranjo. Preparativi. Arranjo. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Prestazione. Desempegno. Prestazione. Desempegno. Fare riferimento. Referir. Fare riferimento. Referir. Supporto. Apoio, suporte. Supporto. Apoio, suporte. Expedizione. Despacho. Expedizione. Despacho. Programmente. Devidamente. Programmente. Devidamente. Doccia. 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 Sveir. Nessuna. Nenun. Nessuna. Nenun. Trimestre. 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 Messaggio. Messagem. Messaggio. Messagem. Messaggio. Messaggio Explorare Explorare Explorer Explorare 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 Explorar Marinaio Marinheiro Marinaio marinheiro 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 capo lida capo lida capo lida capo lida scientifico científico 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 tempesta tempestade tempesta tempestade tempesta tempestade tempesta tempestade seppellire, intiegar e seppellire entihar vela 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 salato Salato Separato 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 Messaggio Messagem Messagem Explorare Explorar Explorar Marinaio Marinheiro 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 Capo Lida Capo Lida Scientífico Científico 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 Tempesta Tempestade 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 Seppellire Seppellire Entejar Seppellire Entejar Vela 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 Separato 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 Separado Recordare Lembrar Recordare Recordare Lembrar Recordare Lembrar Recordar lembrar splendere brilho splendere brilho splendere brilho splendere brilho riscrivere riscriver riscrivere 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 Riscriver Schema Esbozzo Schema Esbozzo Schema Esbozzo Schema Esbozzo Capitolo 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 Pistola Arma de fogo Pistola Arma de fogo Pistola Arma de fogo Pistola Arma de fogo Stabilire Estabelecer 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 Trascurare Negligência Trascurare Negligência Trascurare Negligência Trascurare negliogienza pauroso assustador curioso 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 Ricordare Lembrar Splendere Brilho Splendere Brilho Rescrivere Rescrever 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 Schema Esboço Esboço Capítulo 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 Pistola Arma de Fogo Pistola Arma de Fogo Estabilire Estabelecer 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 Trascurare Negligência Trascurare Negligência Pauroso Assustador Pauroso Assustador Curioso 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 Ordinare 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 unico suspiro grano trigo grano trigo grano trigo grano trigo clima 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 delicatamente subtiple mot delicatamente su cm Этот delicatamente delicatamente su w KA ruota gallone oncia ordinare unico sospiro sospiro grano trigo clima clima delicatamente suavemente ruota roda libra libra gallone galão galone oncia oncia onça continente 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 originale orientale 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 lavello pie lavello pie lavello pie lavello pia condizione condição condizione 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 A RELITTO. DOMARE. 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 Do mar Do mar Do mar Do mar Verso Em direzione a Verso Em direzione a Verso Em direzione a Verso Em direzione a Mancha Grugetta Mancha Grugetta Mancia Grugetta Mancia Grugetta Noi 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 Volare Mosca Volare Mosca Volare Mosca Volare Mosca Continente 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 Orientale Oriental Oriental Lavello Pia Lavello Pia Condizione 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 Condição Relito Relito Destruir Relito Destruir Domare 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 Verso Verso Em direcção A Verso Em direcção A Mancha Grugetta Mancha Grugetta Noi Noi Nos Noi Nos Volare Mosca Volare Mosca morto ora bisogno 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 precisar leone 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 principale diretor principale diretor diverso diverso preferito favorito preferito favorito qualunque cosa tutto qualunque cosa tutto qualunque cosa tutto futuro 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 Permittere Deixai Permittere Deixai Permittere Deixai Permittere Deixai Morto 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 Ora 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 Bisogno Precisar Bisogno Precisar Leone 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 Principale Diretor Principale Diretor Diverso Diferente Diverso Diferente Preferito Favorito Preferito Favorito Qualunque cosa Tudo Qualunque cosa Tudo Futuro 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 Permettere Permettere Deixei Permettere Deixei Po Posso Po Posso Po Posso Po Posso So Isto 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 Todos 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 Tutti Tutti A partir D D A partir D A partir D A partir D Pensar Pensar Pensare Pensar Pensar Adesso Agora Adesso Agora Adesso Agora Adesso Agora Adesso Adesso Sobre. Di. Sobre. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Volere. Quer. Volere. Quer. Volere. Quer. Volere. Quer. Può. Posso. Può. Posso. So. Isto. So. Isto. Una. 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 Tutti. Todos. Tutti. Todos. A partire dal. Di. A partire dal. Di. Pensare. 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 Pensar. Adesso. Agora. Adesso. Agora. Di. Sobre. Di. Sobre. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Volere. Quer. Volere. Quer. Poco. Peceno. Poco. Peceno. Poco. Peceno. Poco. Peceno. Poco. Peceno. Visita. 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 Visita Arrendere. Faço. Arrendere. Faço. Arrendere. Faço. Arrendere. Faço. Arriso. Erros. Arriso. Erros. Arriso. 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 Erros. Modificare. Mudança. Modificare. Mudança. Modificare. Mudança. Mundo. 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 Riciclare. Ressiclar. Riciclare. Reciclar Reciclar Regalo Presente Regalo Presente Regalo Presente Giro Passaio, giro. Passaio, giro. Passaio, giro. Passaio. Vita, vida. Vita, vida. Vita, vida. Vita, vida. Poco. Picheno Poco Picheno Visita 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 Rendere Faço Rendere Faço Riso Erocio Riso. Arroz. Modificare. Mudança. Modificare. Mudança. Mundo. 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 Riciclare. Reciclar. Riciclare. Reciclar. Regalo. Presente. Regalo. Presente. Giro. Passeio. Giro. Passeio. Vita. Vida. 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 Soddisfare. Contiúso. Soddisfare. Contiúso. Soddisfare. Contiúso. Navicella spaziale. Nave spazial. Navicella spaziale. Nave spazial. Navicella spaziale. Nave spazial. Navicella spaziale. Nave spazial. Veramente. Veramente. Terra. terra stupire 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 ragazzo criança scuola materna jardin de infancia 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 passante transiunt passante transiunt passante transiunt passante transiunt modello padronizar modello padronizar modello padronizar modello padronizar Soddisfare Conteudo Soddisfare Conteudo Navicella spaziale Nave spaziale Navicella spaziale Nave spaziale Veramente Realmente Veramente Realmente Terra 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 Stupire Surpreender Stupire Surpreender Exatamente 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 Ragazzo Criança Ragazzo Criança Escola materna Jardim da infância Escola materna Jardim da infância Jardim da infância Passante Transiunt Passante Transiunt Modelo Modelo Padronizar Modelo Padronizar Modelo Infilare Infilare Dobra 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 Infilare Dobra infilare dobra braccio brazzo braccio brazzo braccio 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 distruggere esmagar distruggere esmagar distruggere esmagar distruggere esmagar dito del piede fidupe dito del piede fidupe dito del piede fidupe dito del piede fidupe corsa pressa corsa pressa corsa pressa corsa pressa elicottero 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 necessario casco capacete casco capacete casco capacete casco capacete riserva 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 Reserva Ferita Infilare Dovra Braccio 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 Distruggere Esmagar Distruggere Esmagar Dito del piede Ferdupe Dito del piede Ferdupe Corsa Pressa Corsa Pressa Helicottero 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 Necessario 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 Casco Capacete Casco Capacete Reserva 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 Ferita Perjuicio Ferita Perjuicio Regola Regola Regra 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 Progredire Avançar Progredire Avançar Progredire Avançar Progredire Avançar Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Invitare Convite Invitare Convite Invitare Convite Invitare Convite Copione Rutaero Copione Rutaero Copione Rutaero Impasto Massa Impasto Massa Impasto Massa Impasto Massa Romanzo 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 Romance Romanzo Romance Bagnato Molhavo Bagnato Molhavo Bagnato Molhavo Bagnato Molhavo Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Superfice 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 Regola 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 Regra Progredire Avançar Progredire Avançar Atrezzatura Equipamento Atrezzatura Equipamento Invitare Convite Invitare Convite Copione Rutaero Copione Rutaero Impasto Massa Impasto Massa Romanzo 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 Bagnato Molhado Bagnato Molhado Buio Sombrio Buio Sombrio Superfice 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 Superfici Ossigeno Ossigenio Ossigeno Oxigeno Salvare Resgatar Ferire Ferir-se Ferire Ferires Ferire Ferires Ferire Ferires Galleggiante Futuador Galleggiante Futuador Galleggiante Futuador Galleggiante Futuador schiudere. Sucar. Schiudere. Sucar. Schiudere. Sucar. Schiudere. Sucar. Scoppio. Strondo, scoppio, strondo, scoppio, strondo, scoppio, strondo, consapevole, consiente, consapevole, consapevole, consapevole. Consciente, ciencioso, esfarrapado, ciencioso, esfarrapado, ciencioso, esfarrapado. Aribusa in pace. Descanse in pace. Aribusa in pace. Descanse in pace. Aribusa in pace. Descanse in pace. Schiocco. Estolar. Schiocco. Estolar. Schiocco. Estolar. Schiocco. Estolar. Oxigeno. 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 Salvare. Resgatar. Salvare. Resgatar. Ferire. Ferir. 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 Galleggiante. Futuador. Galleggiante. Futuador. Schiudere. Schiucar. Schiudere. Schiucar. Scoppio. Strondo. Scoppio. Strondo. Consapevole. Consciente. Consapevole. Consciente. Ciencioso. Esfarrapado. Ciencioso. Esfarrapado. Repose in pace. Descanse in pace. Descanse in pace. Descanse in pace. Schiocco. Estolar. Schiocco. Estolar. Brilante. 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 Brilhante Transmissione Transmissão Formica Formiga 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 Formica Formiga Erba Urama Erba Urama Erba Urama Urama Diapositiva Slisar Diapositiva Slisar Diapositiva Slisar Diapositiva Slisar Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Meravigliarsi Meraviglia Rimanere Permanecer rimanere cittadino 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 cittadano folla multidão folla Multidão Folla Multidão Folla Multidão Brillante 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 Trasmissione Transmissão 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 Formica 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 Erba Grama Erba Grama Diapositiva Slizar Diapositiva Slizar Maravigliar-si Maraviglia Maravigliar-si Maraviglia Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Fascino Charme Fascino Charme Cittadino Cidadão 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 Fola Multidão Fola Multidão Racolhere Reunir raccogliere Reunir Rac mee Reunir Raccogliere Reunir Limite Dimit Limite Dimit Limite Dimit Limite Dimit Micrófono SINGOLO Aranho Marito Marito Pelle Humore Humor Scena Scena Folha Foglia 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 Raccogliere Riunir Raccogliere Riunir Limite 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 Micrófono Microfone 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 SINGOLO SINGOLO ARANHO MARITO MARITO PELE UMORE SCENA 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 FOLHA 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 ORLÓGIO RELÓGIO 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 SCÍMIA MACACO SCÍMIA MACACO SCÍMIA MACACO PLANETA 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 COPIA COPIA de copia, copia de, copia, copia de, copia, copia de, colezione, colecção, colecione, colecção, colecione, colecção, colecione, colecção, vedere, contemplar, vedere, salto, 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 Salto. Religiosità. Piedade. Religiosità. Piedade. Religiosità. Piedade. Religiosità. Piedade. Aventura. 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 Aventura Poeta Orologio Relogio Chimia Macaco Chimia Macaco Pianeta Planeta Pianeta Planeta Copia Copia de Copia Copia de Colezione Coleção Colezione Coleção Vedere Contemplar Vedere Contemplar Salto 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 Religiosità Piedade Religiosità Piedade Avventura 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 Poeta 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 I Poeta Poeta Piedade